Alo canım, sizin dükkan anahtarı var mı? Bana getirdiniz oğlum ya. Ben şimdi bana 7 tane cips, 12 tane cips. Hadi kapat telefonu. Alo. Ayrılık nasıl gidiyor? Kız kim ayrıldı? Ya sen ayrılmadın mı? Ha doğru. Kız sabahtan beri temizlik yapıyorum. Belediye beni tebrik etti bilir misin? Niye tebrik etti ya? Orayı da gittim Ruh temizledim o hastası mısın yüzden. nesin ya? Yan masadakiyle. Ay ne ayrılmadın mı? Ay ölen ölürüm Allah aşkına. Ay keşke.